Ok, tutan i ka chim dingmi cu a mak kho taktakmi, a biapi taktakmi, serious taktak ah ka chiahmi thil pathum ka rak chim lai. Cucu pakhatnak ah tulio ah AA nih zeiruang dah kan ram ah ral do? AA nih hin kan ram he kan chut dih te lai timi he pehtlai in ka rak chim lai. AA kong he pehtlai in voi tampi ka chim cang, ka chim ṭhan lai. Tutan zongah AA uar tukmi Laimi ca a hlei in AA pawl an tuanbia ka chim lai. Cun a pahnihnak cu the city cun Chinland Council Chin cozah kan neih hmanh a theih rih lomi Laimi kan um. A mak kho taktak. A lettalami chim cun incredible, amazing ti bak si. Khuaruahhar kho taktak ti si. Ruahnak nih a phak khawh lomi. Lai cozah le Chin Council kan neih hmanh a thei rih lomi an um. Chinland Council le Chin cozah kan neih a thei lomi an um. Cu ruangah kong kha tlawmpal te a biapitnak Chin cozah kong ka chim lai. Cu dih hnu naite ka chimmi federal kong. Confederate i a cu mi mah te khuakhan lairelnak cu zei khi dah si? Mah tein full bakin khua kan i khan lai kan i rel ahcun zeitiang khi dah full i khuakhan lairel khawhnak power cu a va si lai timi kha ka vun chim lai. Si cun kan biachim kan lut hna lai i Mei ka on ko. Ko thang ko la. Ka video hi edit ka tuah ti hna lo. E pakhatnak ah AA nih tutan i ral a tuknak Palewa Awng hmunhma hi zei ruang ah dah hika hmun hin ral a tuk cun zei ruang bik dah hika hmun hi a duh i zei ruang bik dah a sian lai lo zei ruang bik dah a duh lai timi kha zei ruang bik ah dah aa zuat peng lai timi kha international level in vawleicung level in sibawi na ngai Jesuh dong ka chim lai. E vawleicung i Khuapi ṭhanchonak le ram ṭhanchonak ca a herh bikmi ram rum ram ṭhanchonak ca a herh bikmi tahfung pakhat aa telmi cu ti lei pehtlaihnak yilain kung yi kan ti lai ma me hi pakhatnak aa tel. Cucu zei dah si ti cun atu AA nih a cawlcanghnak hmunhma hrawng khi AA le Laitlang hmunhma cun ti lei luhchuahnak ah a ṭha bikmi si. Riahcaw vaihlam vialte luhchuahnak, kuanzen thiarnak ralkap tlikzam luhchuahnak ah siseh, cucu min taktak vawleicung international level in ka chimmi si. Tahchunhnak ah New York kan zoh si cun international in timbaw zeizong vialte kungsung thil vialte riahcaw vailam thilri motor zeizong vialte a lutchuak kho kuanzen ralkap luhchuahnak ah a ṭha bikmi si. Cucu New York te hna, Malaysia, Singapore, Japan, Thailand, phunphun zaw cun a varau Indonesia te hna zong ko lai tampi. Cu ruangah international level sipuayi na ngai i dong kan zoh tikah ti lei luhchuahnak, tlikzamnak zong seh, thil phorhnak zong seh kha bantuk a ummi kha a ṭha bikmi a cheuhchia cia bak mi si. Cu ruangah AA nih hika hmun a siang bak la lo. Ma cucu ti lei kung tuai hi cu zeitluk dah biapi ti ahcun fiang deuh ka vun langhter lai i keimah pumpak ka rianṭuannak hi online vawleicung pumpuluk nih order khawhmi online in order nak company ah ka ṭuan. Cu ahcun zeidah thil kan ṭhen ti ahcun timbaw in phorh dingmi thil le vanlawng phorh dingmi thil a si. Vanlawng nih a phorh khawh lomi cu timbaw nih a phorh. Vanlawng nih a phorh khawh lomi cu zei si ti cun tahchunhnak ah battery te hna a hang ummi, tinsensi te hna a pinmi, a puak kho dingmi pawl kha hazmat ti si kan ṭhen. Ma cucu pawl cu kan ṭhen i a dang tein label ca benhpiak i timbaw lawng nih phorh khawh. Cu ruangah timbaw a luh khawh lonak khualipi ahcun kha bantuk thil pawl kung sung pawl thil kha chawleh chawhrawl an tuah kho lo tinak si. Chim duhmi cu ti lei i pehtlaihnak hi a biapi tukmi si. Ral lei sipuazi zei paoh ah. Cu ruangah timbaw te hna a phak khawhnak international level a phak khawhnak cun Rangoon te hna zong a ṭhangcho chin a ṭha chinchin. Cu ruangah AA nih hika hmun a sian lonak si. Hmailei zongah khakha cu kanmah te tu in i ruat hna usih Zeitik hmanh ah AA hrawng cawlcanghnak le Laitlang hika hmunhma ah hin a cheuchia cia biknak si. Neset lei in siseh, ti lei in siseh, cu ruangah cun khakha a si timi kha international level in ka vun chim cun Yakhain miphun hi Kawlram chung tainta vialte lakah zei miphun paoh va hal hna la an halmi hna kan zoh zongah Kawlram chung tainta vialte lakah zei mi zei tainta dah. a thurhnawm bik, fihnung bik, a ngitpat bik ti an hal hna Yakhain tiah mi zei paoh nih an ti. Cu ruang keimah ka timi si lo. Yakhain uar tukmi pawl nih nin fah sek tuk ahcun sorry. Hi khakha kei cu thil sining tu in ka chim. Pumpak huatnak lei deuh zong in chim si loin thil sining lei deuh tu in tuanbia tu in ka chim lai. Zeiruangah ti cun Laimi hi khi miphun dang uar tukmi kan tam ve ruang khin an ka fuat sual lai. Mi huat kha ka duh ve lem lo e. Sinain tuanbia tu cu chim ha. Okay, si cun Yakhain hi Laimi uar tukmi nih kan Yakhain tam cu a sin a la ngan taktakmi siangpahrang ha ba he ngia suabu he a hman kan theih cio. Asinatein kha bantuk a chimmi nih Yakhain tuanbia kan thei taktak ma? Hi Yakhain hi Mirang pawl Kawlram an luh hlan Kawl nih thongkhat za riatli ah a tuk i riatli December ah Bama kung Bawng Min nih a tuk cang. A tuk i a lak. Cu dih hnu England mema sipuai a si i England mema sipuai ah Kawl a sung i Mirang thongkhat zariat 26 ah an lut i Kawl a sungh tikah Kawl nih Yakhain ram kha Mirang a pek. Zeiruangah ti cun khakha ral sung ahcun sungh kha liamh a si, yanṭapu sa cheuh ti si. Thongkhat zasarih riat li Kawl nih Yakhain a tuk i a lak. Thongkhat zariat 26 ah Mirang nih Kawl a tuk i a lak. Cu ruangah Mirang nih Kawl a uk hlan ah Kawl nih Yakhain hi kum 32 uk cang hna. Thongkhat zasarih riat li in thongkhat zariat 26 kar thum, thum hnih a rau. Cu dih hnu lawnglawng ah khin Laitlang te hna khi cu a va si. Kawl nih Yakhan a laknak in Mirang nih Laimi a kan laknak khi zei can dah aa hlat ti cun kum 112. Mirang nih Laitlang myohpa in an laknak khi thongkhat zariat kuaruk ah khin a va si i Yakhain Kawl nih uknak he tuak ahcun kum 112 a rau. Mirang nih Kawl uknak i tuak si cun kum 70 a rau. Khi tluk khin Laimi kan si. Cu lawng hlah thongkhat zariat kuaruk ah Mirang nih chaklei Laitlang a lak a si nain thlanglei Laitlang Paletwa aa tel rih lo. Khakha atu i ka chim dingmi main point cu si. Hi cu tikah Ṭawngpa lei khi raltuk a ṭhawngmi le sungh a thei lomi an si tikah Mirang an lungrawk i anmah Ṭawngpa in tuk dingah Myopa in a lak kum hra hnu ah Chin Hill Regulation thawngkhat zariat kuaruk hnu ah a dang tein titan sisinyi an tuah i Yakhain Kaimyong hrawn in khika va hrawn in cu ruangah Arakan Hill Tract timi Yakhain Kaimyong Data timi khi aa thawkmi si. Kha zong kha tuanbia um. Kan pa Lian Hmung Sakhong te pawl zong nih an chimmi tuanbia zong a rel khawhmi a si. Cu ruangah Chin Hill Regulation tongkat ziriat kuaruk ah aa tel lonak zong kha makha ruang khan si. Kha tuanbia si. Hi Yakhain tawngtan Yakhain Kaimyang Data timi kha khan a thawkmi si. Kha tuanbia ka chim duhmi. Cu ruangah Yakhain cu zei bantuk a va si phat ah Laimi nakin Kawl sal an rak si bel. Laimi cu Kawl sal zong kan si bel lo, ka chim cang. Kawl sal kan si bel lo. Asinain Pinlung ah kan lungtlinpi hna ruangah anmah nih khatikhan a kan uk i kha bantuk a tla bantuk a si. Okay. Mah vial cu ruangah Yakhain nih zei ruangah dah hika Paletwa hrawng hmunhma hi a sian lai lo, hmailei zongah a siang lai lo i kan buai te lai nak a ruang cu khakha international level i kan zoh tikah neset kungtuayi ke in phunphun luhchuahnak ruang khan si timi kha men puan a pahnihnak Yakhain tuanbia kha kan chimmi si i Yakhain ralkap hi thongkhat zakua thonghnih kum kua ah Buchur Thun Min Nai le Dr. Ngiu Thun Aung nih KIA KIO sakhan a simi Laiza an rak dermi si minung 26 hrawng nih hriamnam hmanh an nei lo. E cu dih hnu ah thonghnih kum 15 ULA an derh. I Yakhain a bawm hmasa bikmi cu Tuluk atu MNDAA khawngsawng Kukat khawngsawng MNDAA khawngsawng Phung Cia Sin a si. Tuluk meithal Tuluk sermi meithal RPG zun zakhat Yakhain pek hna Yakhain ralkap. Cu ruangah Kukan te Yakhain te khi Nyinawng Mahame an si tiah vui tampi ka chim cang cun hihi FPNCC Myopai Mahame lutlaitu zong khi wa a si. Khi pawl Sianram he pehtlai in le Kawlram chung a biapi bikmi Federal le a rak kal pengmi Shan ram he pehtlai in vui tampi ka chim cangmi um kha pawl kha theih na duh ahcun ka video kha rak zoh tawn. Hi hi kong zong hi ka chim chap te lai i biapar a tlawmpal te peh ka duhmi cu naitan zong atu i a pahnihnak ka chim dingmi Chin cozah hmenh a diar a thei lomi um ka timi ah khan zeidah um rih ti ahcun Palawng te pawl, Danu te pawl, pa u te pawl kong ka chim tikah kan hawipa a thei bak lo. Ya ka dawmi cu cu na thei lo ah Kawlram chung tayin ta hmanh a si lomi pa u te hna nih federal an lak. Danu te hna nih federal an lak ka ti tik a thei bak lo. Wah la lawng ka theih hna ca zong kan cawng bal lo. Keimah hmanh nih ka theih lomi cu a dang zong nih thei lo a ti chin chap. A mak kho taktak ma cun keimah nak ca thiam zeizong vialte a za ka chim duhmi cu a minung kha si lo kha bantuk kha a thei lomi Laimi kan tampi ko lai. Cu ruangah kha bantuk pawl he pehtlai in theih na duh cun ka video hi rak zoh tawn hrimhrim. A hlei in Sianram kong Wa te, Kukan te, Naka te, Palawng te, Pa U te, Danu te, Lisu te a phunphun theih na duh cun rak zoh hrimhrim timi zong kha taktak ti cun breaking news khin kei ka chimmi pawl khi tampi nan hmu lai lo. Okay si cun mah vial kha Yakhain kong siseh law a si cun Chin kong Chinland cozah mi kan derh thei rih lomi um. Mah ca cun Chinland cozah a dir cang. Chinland Council kan dir cang. Hi hi zawn tein zeidah chim ka duh ti cun Chin cozah cu zapi ei awk ṭhami si ma tiah ka timi. Cu ruangah hi pawl bia hi ka vun zoh tikah hin mi zei miphun hrawng dah an si ti Mizoram hrawng a ummi dawhdang an lo. Cu ruangah tlawmpal te hika zawn hin remind pek kan duhmi hna le kha bantuk lungput a ngeimi hi a dang zong ka vun in hnorsuan pah hna lai i Laimi a si tung i Mizoram hrawng ummi i a sinak aa zahmi pawl, Laihlut pawl tuanbia tlawmpal te ka chim lai. Hi a taktak ti cun Laimi tampi hi uknak ṭhat lo ruangah Mizoram ah kan um i Mizoram ah kan i um i Mizo holh in Mizo nunphung kan cawng i Lai nunphung le Lai sining khi kan va zahpi i Mizo uar phun khin kan va um i kha bantuk minung Lai a zahpimi Lai nunphung a duh lo Mizo nunphung a uar tuk Lai a zahpimi kha Lai in Mizoram ah a va pemmi minung kha an si. Mah hngal lo pawl kha an si. Cu ruangah hi pawl hi tuanbia kan theih lo caah si ningzak taktak a si. Kanmah Laimi Mizoram in Laimi tampi Mizoram ah kan pem bantuk hin Kawl khi tam taktak Thailand ah an pem in. Asinain atu i Kawl i Thailand i mirum business he a phunphun nanganzi he a tlangtlang khi vialte Thailand i Kawl a tam taktakmi Mizoram nakin let tam tuk in a tammi a rummi a fitfit Kawl pawl hmanh nih khin Sui an i ti ahcun Kawl miphun an i uang ning, an i uar ning le an i ṭanh ning khi ningzak lei si. Mah cun Mizoram i Lai ummi pawl nih Lai lei an va i nautat ning, Lai an va zahpi ning i khatlei ruah bak ahcun biadawh lo chim fawi te, biadawh lo ka ti tikah ningzak bia deuh, biafak in ti khi nan phu. Cu ruangah cun Mizoram lei ummi Lai pawl rak thei u. Thailand ummi Kawl a fitfit business tlangtlang a fimfim tampi Kawl an khat. Khi vialte khin suai ni ti suai men khi zei in dah aa thawk i suai hi zei dah si timi men an i thei lo nain suai miphun kan si ti an ti cang ahcun an i ṭanh ning le anmah miphun an i uang ning le an i cawisan ning le an i zahpi lo ning. Suai mema timi kong zong ka chim zapi nih thei lo Kawl hmanh nih thei lo. Kha kong zong kha herh cun ka chim than ti lo. Khe mah vial kha va si seh law. Cu ruangah Laimi cu mah sining aa hngal lomi mi zapi mi a hmangmi kan si. Cu ruangah khan ka chim duhmi cu Chin cozah cu ei awk a ṭha maw timi zong hi keimah ka ruah dan ahcun Mizoram hrawng i Laitlang in Mizoram hrawng a zaam i zaam tikah hlan lio ah Mizoram hrawng a rak pem i amah sining aa hngal lo i Mizo ka si tiah aa ruatmi pawl khuachak lei nek a hmangmi kha a si men lai. Cu ruangah cun khuathlang lei zong zeitik hmanh ah ṭhin kan ci bal hna lo. Kanmah chan ah kan ram a har tuk ruang kuli kan lek. An ram uknak ruangah asinain anmah minung kha zeitik hmanh ah ṭhin kan ci bal hlei hna lo. Cun anmah Mizo lei zong nih zeitik hmanh ah a ṭhin in kan ci lo an kan nek zungzal theih zungzal an kan thlanglamh zungzal theih zungzal kanmah zong nih zeitik hmanh a ṭhin cu kan ci vel kan ci bel ve hlei hna lo. Sinain pulphiarnak pulilaknak cu kan hman peng ko hna. Amah belte tu hnu tu cun setsan yi le pehtlaihnak kha a ṭha deuh nain zapi thinlung ah zeidah um ti cu theih cia si ko. Mizo nih cun khuachak cun kan nek, khuachak nih khin kan upat hlei hna lo asinain an ram uknak ṭhat caah pulphiarnak cun kan hman asinain a hrutmi Laimi tampi nih cun Mizo zia cawn in Laimi tu nek i Dawng yang sawng daw ci ti bantuk khan auto nun i cawn i lakak bantuk in Laimi khan um cu. Kha ruang khan tutan i Chin cozah cu ei awk ṭha mi si ma ka timi zong hi a min kho de si cu Thangbu Thangbu si rua. Cacan kha bantuk pawl kha Laimi si ṭung nain Mizoram ah a rak pem i Mizo ah aa ruatmi phun, Lai a nekmi phun kha si lai. Cu ruangah cun keimah pumpak zong lunglei kum khat ka um. Hi Mizo sining le vei cu keimah pumpak a leng rian ka ṭuan lo, ka chuak ka vak lo, anmah he cawlcangmi ka si lo ca ka thei lo asinain Lawngtlai hrawng tlunlen le lunglei tlunlen ning khi a tam tuk in aa dang. Ka cuanh khawh. Chim, chim caan a phak caah ka chim bia. Lawngtlai hrawng ahcun Lailei sining kha zahpi le vei deuh kha um lo. Sihmanhsehlaw lunglei cun i chawh bak ah khan a tampi aa theimi kha tiang chim ah khan a ummi nih a theimi nih thei ko seh. Okay, cu ruangah Lai cozah a dir cang. Cu ruangah Lai cozah cu ei awk a si lo. Chinland Council a dir cang. Cu ruangah cun Lai cozah kan dir hna lai i Lai cozah zong nek ding si lo, Mizo zong upat hlei hau lo. Khakha zapi nih thei hna usih. Zeitik hmanh ah Mizo kha kan upat hlei hna lo, an ram ṭhat caah kuli kan lak bia si. Anmah tu nih cun an kan nek peng. Khakha Mizo le Lai kar ah ka chimmi si lo, khakha kan lungput si ko. A sining kha si ko. Okay, si cun mah vial ahcun a za men ko lai i ka hrelhmi um si lo, vidang kan pe ti lai si cun. A pathumnak ka vun chim cang lai. Confederate. Okay, Confederate kha naite ka chim i kan pale hruaitu pawl hi an fim tuk ko caah an ka nih cun federal an ti ko lai nain an tuahsernak hi Confederate si cun a za kho lo maw? Hi Confederate cu zei si ti ahcun mah ti khuakhan lairelnak ah khan a biapi tuk cang. Tahchunhnak ah zei in dah a fiang bik lai, a tawi bik in ka chim ah fian bik lai ti cun American nih Laitlang ah khin bawmhnak a tum tlang in vun chia selaw hlanlio sining le federal le pi thawng su sining ah khan cun ma cucu bawmhnak pi cu Kawl cozah nih khin a vun tlaih lai. A vun tlaih lai i Laitlang ah khan a vun pek lai amah nih khan zalak a vun i senh lai. Makaka hlan lio pi thawng su sanit le federal sanit si. Sihmanhsehlaw Confederate timi cu American zei bantuk bawmhnak rat zong amah kut cung bak ah tlaih zeih bak in direct bak ah a karlak ah ciakhan le ba le ngia le biaceihtu le khuakhangtu le laireltu in um lo maka Confederate fully bakin amah te bakin a konglam aa ceihmai khomi si lai. Cucu Confederate amah kong ah khan fully bik a detail i a zei le zong te khua a khang lai la a rel a karlak ah ciakhan in tlangtlak piaktu le thencheu piaktu um lo cucu Confederate cu si ko. A zei pi hlei i va fit awk um lo si cun Chinland Council ah khan tlawmpal kan vun zoh hna lai. Cucu khoika zong dah kan hmuh ti cun a khan cheu a khan cheu khan ka vun rel lai. Zapi cu tu zong ka chim rih lai. Chinland Council zong kan va purdap theng lo cu. Mah cun Chin cozah he a tuan tuk cang lo ma. Zei constitution dangdang zong kan rel bal fawn lo. Ka zai pah sorry zong si pah. Okay, ka hin a khan cheu ah hin kan zoh ding mi cu zeidah um rih ti cu a khan cheu siseh ti zong ah Chin tawng tan at upade ta thong si ku sei cheu Chin Hill Regulation ka 1906 Chin Hill Regulation le 1948 i Chin Special Division Act timi Chinwood Data tan Chin at upade ka chim tawnmi makhi pahnih fonh in kan hman. Cun a um lio rihmi kan hman liomi upade he aa kalh lomi kan hman rih liomi um ahcun cu zong cu kan hman lai ti si. Cu ruangah Chin Yuya Dele Thungtan he le Lai nunphung pawl kha atu lio upade he hman chih rihmi um ahcun kha zong kha kan hman chih lai i cu lawng loin 1896 Chin Hill Regulation le Liriat i Chin Special Division Act i Chin with Data Time i upade vialte zong kan hman chih lai tiah hika hin Chin Constitution ah Chinland Constitution a khancho siseh tiah a ummi si. Cu ruangah atu i Confederate hi hika zawn ah hin a vun bawmh ngai Confederate ka chimmi khan. Cu ruangah Confederate cu a biapi taktak mi si. Kanmah te khuakhan lairelnak ah Chin cozah khua khan lairelnak ah hin Tuluk company vialte auh hna lai. Tuluk company auhnak ah Kawl Kawl zeihmanh chia khan in zeihmanh um lo. Cu ruangah khan Mangla te hna khi Kawlram chungah kum 30 ah a ṭhangcho bik le a rum bik mi an sinak khi direct bak in Tuluk company in auh hna anmah zong nih chim. Tuluk company yin i na mu kan auh hna rian kan ṭuan ter hna ti. Anmah ram cu an duh poah an cawh an zuar i an duh paoh an kal. Cu ruangah Lairam ah zei paoh va chuak seh cucu kan duh paoh kan cawh kan zuar kan thlen kan nawn lai. A karlak ah Kawl cozah pakhat hmanh aa tlak lo. Cucu fully i Confederate i a kal ahcun nawlngeihnak zeizong vialte amah innchungkhar kar ah amah kha upa bik, nawlngei bik, sang bik, bawi bik a si lai. Cucu Confederate cu si. Cu ruangah Confederate kong ṭha te kan theih lo cun zeitluk in dah a nuamh lai timi zong hi Chin cozah le Chin atu i Chin Council, Chin cozah pi hi zeitluk in dah a ṭhat lai teinak kan hmuh tikah a nuamh lai timi kha kan hmuh kho lai lo. Cu ruangah Wah te Mangla te khi zohchunh awk ah a um bak cangmi si. Anmah ram chung thil poah an duh poah an thlen an nawn an duhmi poah an sak company building ramdang yini myo nan sin vialte an auh hna a karlak ah Kawl cozah pakhat met i tia zong aa thlau an duh poah nan an lut an chuak company ṭhek vialte anmah cozah nih anmah tein an i lak i an ralkap kha anmah tein an i to deh. Cu ve bantukin Chinland zong Chin cozah zong nih company pawl auh hna zong amah tein direct bakin Kawl cozah zei bantuk pi thawng nih ba ngia kukan zong AA zong Khain zong nih a karlak a tlak tlak piak an hal a herh lo cu an i sign lo cu kha kha bak kha confederate si kha ti khan fully bakan amah Chin cozah nih a ram ah amah a zeizong vialte in ahohmanh tlangtlak piak le i thlah rolh le i cuh hrolh hau lo amah te fully bakin bia aa ceih le aa khua aa khan le lai aa rel le rian a ṭuan le cucu Confederate si ko. Khuaiṭhat zong si lo. Kha pin khi cu ka fianter kho ve lo. Khakha zapi nih kan theih kan cohlang khawh i kan zumh ahcun cucu Confederate kal ning cu cucu a um taktak cangmi chungin ka chimmi cu ruangah Wate Mangla te khi a ṭhangcho bikmi an sinak le kum 30 ah a rum bikmi ralkap zong Wa khi ṭhawng bikmi tangka lei zong ah Mangla a rum bikmi an sinak khi a zei bantuk media zei bantuk ca na va rel na va lehthal zong kha leng kha a pet na lo a si bakmi thil chungin ka chim khawhmi si. Hi tutan ah ka chimmi vialte ah khin a lu tuar a pu tuar a mu a hleimi a yawhmi ma cun rak ngaithiam u a duhsak nang ka chimmi si a hlei in Laimi kan si kan sining i thei hna usih. Mizoram ah kan um ruangah Mizo ah i rel hna la usih. Laimi ni si cu Mizoram um zong ah Laimi ni si ko. Mizo nun cawng in Laimi nek zong an um hlei hlah. Cun Mizo zong upat hlei hlah, nek hlei hlah. Na sining te khan um ko. Kha te kha tlawmpal thazaang pek pah kan duh. Mizoram na um ruangah Chin cozah zong nek a hau lo, upat hlei zong a hau lo. Cu ruang kan nih cu Chin cozah kan kal lai. Chinland Council Chin cozah kan kal lai timi ka vun chim ka duh. Okay, ka bia tlangkom le pakhatnak ah AA nih zei ruang dah Palewa hrawng khi ka ram khi a sian lai lo, hmai lei zong a thlah te lai lo ti cun khi bantuk niset kung tuai yi kai la vawlei cung level in luhchuahnak hmunhma ṭha a si caah a si khakha khoika paoh ah theih ṭha le bawmchantu thil pakhat si cu ruangah hmailei zongah kha bantuk a si ruang khan zeitiang si lai kan thei lo. Bawipa thawng siseh a pahnihnak ah Chin cozah kan nei cang. Chin cozah ah lungthiang tein kan kal hna lai. A pathumnak ah Confederate in an kal lai. Kan pa le fit tukmi an si. An kaa nih federal federal an ti zongah kan tuahsernak le kan cawlcanghnak ah confederate a si kha biapi. Cu ruangah mipi mibu duhnak a kan hruai ding in si. Cu ruang confederate i a ṭhatnak kha vuihnihnak ka chim cang. Kha pin zongah chim ding zong cu a tampi lai nain a biapi bikmi cu Laitlang ah Lairam ah zeizong vialte aho te hmanh i rolh lo le i thlak hau lo tein zeizong vialte fully in mah te khua i khan bia i ceih i kan thilri kan ram chuak kan cuar kan kan cawh kan zuar kan thlen kan nuan khawh i kan i uk i kan i pen ahcun Confederate si ko. Khakha kan duh bikmi le a si dingmi kan si herhmi kha si ko ti kha in chim ka duh. Thank you for watching.